Amasapen in ka video hin ve ho jouse koma kipa thu kasei kit in, kipa um lheh jengin tuni khu hin, ka YouTube channel kavet ahile 3K subscribers eihung lhung tauvin, hiche ka YouTube subscribe hin bol ho jouse nangho panlahna jal a hi tuni khu ahi. Kei jong, keima le keima jong hi inspire kahung kibol a, hitia chu video kahin sem kit ahin. Tuni khu a video hin sem diu ahi ahile Gardens and Words 1890 chungchang thu hi ahin. Hiche Gardens and Words chungchang hi tulai hi koiman ihet behseh lou maithei u ahin. Ahinla a reality toh hi, mi atamin. India pumpi a hin cha kichu chungchang hi na, hiche thu hi Gardens and Words 1890 chungchang ahi boina toh dimset um ahin. Eiho Churachandpur lah ahilouleh Kangpokpi lah ahilouleh, mun chom chom lah, district chom chom ahilouleh state chom chom lah hin hitabang case toh hi adimset aumin. Eiho lah jong atam tan. Ahile, hiche hi ibola hi, hiche thil hi hung sohdoh thei ham iti ahile, nupa kikah boina ahi lhangpi jin. Hiche nupa kikah iti hi, kikhen jeh ham, ahilouva ahile, kida jeh ham, ahilouva ahile, anu le pa chu, kitoh tah a um vang uva chu ani hon a vangset jeh a thina toh ham jong hithei ahi jeh hin. Hiche nupa kikah hi thina in jong akhen thei in, ahilouleh amani kinoptona a jong kikhenna um thei jin, ahilouva ahile divorce ground chom chom, ipi ham, mi toh jon jeh ham, ahilouva ahile, midang toh kijam ham, ahilouva ahile ajinu hetlou a midang toh kicheng a, aji dam geh guh a, ji dang nei jeh ham jong hithei ahin. Hiche, nupa kah a hung boi phat le hin chate hin athoh lel mama jin. Chaten ahin thoh lel teng le, amaho hi lungset um pen ahi jiuvin. Tuni khu a hi, hiche Gardens and Words 1890 Act chungchang a hi neokhat themkhat kasei nom in. Hiche nupa kikah hi ahung boi teng le, numeinu chu, for example a chu, numeinu chu a-in langa che jin, achate mi ni ham, chapang nalai kum 18 lhing nailou chu akipui jin. Hiche chu, ama koma umsah in. Ahinla, apa chun, ahipoi, kei koma um ding ahi, tin agasei kit in. Custom dan a chu ahile, alhangpi a chu, eiho custom dan a chu, Kuki chate loule, ipi ham, tribe chom chom hon, achate ho, numei hile, pasal hile, apate lang achang jin. Ahinla, court case chan gei ahung lhun teng le, court a chu jipa ham ahilouleh jinu ham khat chun, hiche kacha hin kei koma um ding ahi, tia chu court case ahin bol teng le, akhat nun jong, ahipoi, hiche jong hi kei cha hin, kei koma um jo le pha jonte, ajeh chu apa hi judon mi hin, ahilouleh khamthei nei hin, ahilouleh service anei pon, ati jin, ahilouleh ama hi service nei ahin gampam a um e, ati thei hin. Le pasal pa jong chun, ahipoi, hiche kei cha hin pasal phunga che, pasal langa hi, chate hi um ji hin, chuteng le anu hin eidalhah ahitan, hijeh a chu kachate jong kei koma um ding ahi, ti chu asei kit in. Ahinla, achaina a court in decision ahin vet phat teng le chun, koi koma hin um lem, chate ni hi ahilouleh chate ho chu koi koma um le apha jo dem ti chu ahin vet dingin. Achate chu nu langa kikoi hen lang hile, school akaisah jou dem, achom jou na dem, avekol jou na dem, phat ape jou na dem, tia ahin vet ding. Apa lang jong chu ahin vet kit ding. Apa chun achate a dinga phat anei hinam, ahilouleh achate a dinga chu pan ala jing ding hinam, ahilouleh achate lungmong diu hinam, lhamong diu hinam, ti chu ahin vet kit ding ahin. Hijeh a chu ani nia hi ahin vet kit ding. Achaina chu court in welfare of the child na. Cha chu aum nomna pen a, apa koma um nom ham, anu koma um nom ham ti chu court in decide ahin bol ding. Chate um nom nomna chu alhangpi a hi court in thu ahin tan a, anu ham khat, ahilouleh apa ham khat koma chu ahin koi ding ahi ti chu isei nom kit u ahi. Hiche guardians and wards chungchang hi apoi a poimo ahin. Ajeh chu mi khat in cha nei a, achate ho chu vetalou, ama chu midang toh kicheng ahi phat le chun vang chu achate kipuidoh thei dehlou ding ahin. Ajeh chu midang koma chu ji nei hita jeh a chu ama hin rights anei talou, achate jong chu aman avet thei talou ahi, ti chu tunia ihin sei u ahi.